Tama ba ambiente eleisaun parlamentár nian, partidu balun hahú fahe motór ba koordenadór munisípiu sira no hahalok ida-ne'e hamosu preokupasaun iha públiku. Reitór Universidade da Paz, UNPAZ, Adolmando Soares Amaral, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin UNPAZ, kuarta-feira, loron 22 fulan Abríl tinan 2023. Adolmando Soares Amaral kestiona tanba iha loron baibain partidu sira-ne'e la fahe motór ba sira-nia koordenadór munisípiu, no tama ba eleisaun nian sira foin hatudu hahalok hanesan ne'e ho intensaun saida? Ne'e di'ak. Maibé tanba sá mak la'ós loron ba leet ne'e sira distribui ona? Tanba sá mak atu besik ona festa ba eleisaun parlamentár mak sira foin hanoin atu distribui motór? No Adolmando mós husu ba komunidade sira iha rai-laran katak partidu ne'ebé de'it mak distribui sasán bele simu no uza de'it ba, maibé ba vota mak tenke ho konsiénsia vota ba partidu ida ne'ebé mak bele ukun no bele rezolve povu nia susar no terus. Enkuantu iha domingu loron 9 fulan Abríl tinan 2023, partidu Fretilin no partidu PLP fahe motór ba koordenadór munisípiu sira iha área Hotel Arbiru nian. Reportajen Febriana dos Santos, Ermelinda Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.